Sekarang udah bisa break dance nih tuh. Set. Cia. Iya, bisa nggak lu kayak gua? Apaan model break dance begitu? Eh Piru, itu mah namanya bukannya break dance, gegoleran. Gue juga bisa gegoleran mah nih. Tuh, lu lihat. Enak. Aduh, buju buset biji mata gua lu colok. Ngapain sih lu di situ? Kagak bisa keluar gua, tolongin gua ngapa? Lagi lu ngusel di situ. Sini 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 sini, gua bantuin lu tarik. Sini, cepetan keluar. Ada apaan sih? Buah apaan ini ya? Buah berenuk kali ya, coba kecium. Tapi kok baunya kayak kabel kebakar ya? Buah apaan ini? Ah, ini mah bala. Eh salah, bola. Anjing. Aduh, hidung gua gatel banget ya. Ya, saya tatakan gelas. Lah bocah ngapa ya? Ayo kalau lu berani adu balap renang sama gua. Lah ayo. Nih gua turun. Nih, ya. Ya udah ntar gua nyusul. Tuh gua turun ya kan. Aduh, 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 tolong, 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 gua bisa berenang. Lah lu bagaimana tadi katanya bisa berenang? Di sini lu naik punggung gua. Iya bentar. Aduh, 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 biji gua ketendang. Nah ini bocah jadi urusannya biji mana sih nih? Gua udah tungguin dari tadi 3 jam mah ada gua di mari. Leher udah rasa panjang banget, celingak-celinguk gua tengok kiri kanan kagak datang-datang juga. Ampun dah. Ya udah. Apaan sih ah? Udah lu gua kata udah. Jangan. Lu kan sama-sama anjing. Ngapain lu pada berantem? Sama anjing mah dilarang saling berantem, ngerti? Aus, Mak. Otong mau nyusu, Mak. Bangun apa, Mak? Tak dulu apa, Mak baru ngerepisan mata Mak. Mak, tapi Otong mau nyusu, Mak. Entah dulu. Tadi kan udah nyusu banyak banget, masa lu mau nyusu lagi? Tapi Otong aus, Mak. Mak, kebluk amat sih, bangun apa, Mak? Aduh, astagfirullahaladzim. Ada apa nih ya? Jangan-jangan gempa nih. Aduh, tolong. Tuh, wa. Tuh, wa. Raga. Tuh, wa, ga. Pempelon udah sampai apa belum? Belum. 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 Ya ilah, lama banget sih nggak nyampe-nyampe. Minta ya udah, dikasih ya kagak. Gue colong aja dah nih daun bawangnya. Rasain dah lu gue ambil daun bawang lu. Lagian jadi orang pelit, medit, merki, buntut gasiran.